Família no sarani Katólika Timor-Leste lakon tan bibi-atan di'ak ida, Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, hakotu iis sábadu loron 30 fulan Outubru, tinan 2021, kuaze oras tuku 11 liu minutu 45 oras Timor-Leste, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili, tanba atake moras fuan, takikardia ventrikular, iha postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima. Bispu Dom Basílio do Nascimento marka prezensa iha Zumalai, nu'udar konselebrante ba misa ordenasaun saserdotál diákonu na'in-rua sai amu lulik. Arsebispu Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, sente triste no hakfodak ho Dom Basílio do Nascimento nia mate. Tanba durante loron hirak antes, amu bispu na'in-tolu hamutuk iha misa ordenasaun diákonu na'in-haat sai amu lulik iha Igreja Katedrál Dili. Bispu, saida mak ita-boot sente bainhira rona situasaun ida rasik? Horikalan, meia-noite, Dom Norberto haruka duni mensajen mai ha'u kona-ba Dom Basílio ninia situasaun, ne'ebé katak sira iha Suai, iha ospitál tanba hetan problema uitoan ho Dom Basílio ninia fuan, maski tensaun fuan ladún, iha problema uitoan, entaun husik iha ne'ebá kalan tomak hodi halo observasaun. I tan ne'e kuandu rona katak dehan katak iha fuan tensaun hotu, hanoin dehan buat hotu di'ak hela. Maibé kuandu ha'u Fatumata misa iha ne'ebá, depois kuandu misa hotu, rona mensajen ida dehan katak Dom Basílio la iha ona, sein dúvida, ita hakfodak. Xoke tanba tuir hela durante loron hirak ne'e mós, ami na'in-tolu halai tun-sa'e hela misa, buat hirak ne'e hotu, entaun hakfodak. Iha komunidade misa, Ami na'in-tolu hamutuk iha dia 22, ordena diákonu, padre na'in-haat iha katedrál. Ida-ne'e mak enkontru ikus, bispu na'in-tolu. I ami-nia memória ho nia. Iha momentu ne'e lakon. Iha fatin hanesan, jurista Manuel Tilman hatutan, la'ós sarani Katólika de'it mak lakon, maibé timoroan tomak lakon nia ema intelektuál no relijiozu, ne'ebé hakotu nia iis ho idade 71. I parese ke la'ós ita sarani de'it maka lakon, maibé ita Timor ne'e lakon intelektuál ida boot i relijiozu mós. Manuel Tilman mós asesu informasaun liuhusi Padre Barreto hateten, Bispu Dom Basílio do Nascimento antes ne'e halo ona operasaun fuan iha Portugal. Kada fulan neen tenke bá kontrola, maibé tanba pandemia ne'e matebian la konsege bá kontrola saúde iha Portugal, to'o hakotu nia iis. Maibé ohin Amu Barreto hatete katak nia uluk opera tiha ona iha Portugal fuan. Ne'ebé fulan neen neen tenke bá kontrola. Só ke karik tanba pandemia ne'e maka la bá kontrola ida, hodi buat ne'e ne'e derrepente de'it hanesan ne'e ne'e. Ha'u-nia sentimentu. Família matebian Ricardina mós rekoñese durante ne'e Dom Basílio do Nascimento enfrenta moras fuan, bainhira sei hala'o nia estudu iha Portugal. Nia sofre korasaun. Nia sofre korasaun. Nia seidauk mai Timor. Nia hetan moras ida-ne'e, halo tratamentu nia. Falta de nia korasaun, korasaun falsu. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, sarani barak mak hakbesik an ba mortuáriu Hospital Nasionál hodi hein no reza. Sábadu loraik, Arsebispu Dili selebra misa espesiál ba mate-isin iha Igreja Katedrál Dili. Tuir informasaun, mate-isin sei lori ba Baucau iha loron 1 fulan Outubru. Iha Baucau sei hela ho sarani sira to'o serimónia funerál loron 4 fulan Outubru tinan ne'e. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.